¿Por qué tu estómago hace ruido cuando tienes hambre? ¿Alguna vez tu estómago ha gruñido tan fuerte que parecía que llevabas un demonio adentro? Tranquilo, no estás poseído. Ese sonido tiene nombre científico, borborigmo. Sí, suena raro, pero básicamente es tu sistema digestivo haciendo beatbox con aire y líquidos. Lo más loco, ese ruido pasa incluso si no tienes hambre. Pero cuando estás en ayuno, como no hay comida que amortigüe el sonido, el rugido se vuelve el protagonista del show. Y aquí viene el plot twist. Tu cerebro también mete mano en esto. Cuando nota que baja el azúcar, libera grelina, la hormona del hambre, que le grita al estómago: oye, haz escándalo para que nos den comida. Y tu estómago dice: ¡vamos! Así que sí, ese rugido no es otra cosa que un grito desesperado por ¡pizza! Si este dato te hizo decir ¿qué? Tienes una obligación moral. Dale like, comenta tu parte favorita y mándaselo ya a ese amigo que siempre tiene hambre. Y claro, suscríbete a Aprendiendo con Juan Tamares, donde el saber es corto, curioso y explosivo.